UTiri uze nenye uthi modern makotis are up. Umpumelelo uthi jonga, if uthi I do Maidululu, then iMzumbe is where it's at. Uthi uTirela, no, but awunothi ukhalaza ngeendlela zaseMzumbe. Ucinga into yobana once ndithi mna I do kuwe, then I say I don't to the city. Uthi city makotis are up. Mna andizokuthi zava eMzumbe ndibe yi-rural wife while wena uyi-city husband undishiya apha kwigceke lakokwenu uyoba yi-city husband there in the city. UTirela uthi no, andizi bhuti eMzumbe. Kona ukutshata mthombe nomhle ndiyafuna kodwa no, andizoba yi-rural wife. Inoba uTirelo uqonda into yobana ha-a kaloku sana, lo mfana undifumene in the city. Ngoku ufuna uba ndizawuthi zava eMzumbe by fire by force, naye engathandi ukuhlala eMzumbe. Nangona ke uMpumelelo ndimbona uba uthrowa uTirelo under the bus. Uthi kutata hayi andina-problem neMzumbe mna, andinangxaki neMzumbe, ndiyathanda uhlala eMzumbe, ndizalele eMzumbe. UTirelo inoba uthi ha-a bhuti, asoze mna uzawundenzisa i-slow down eMzumbe. But ke uTiri ke shem ebe-respectful, especially kutata uMseleku, umntu ebeqonda uba uzawudilishana naye ngoMpumelelo uba ha-a kaloku sana, andizi eMzumbe because it's not for me. Ndiyi-modern makoti mna, ndifuna umeyintheyina mhlawumbi ii-healthy boundaries nee-in-laws zam because once zihlala egcekeni eli-one, number one, expectations on me as a new bride zoba ndiseve ifemeli, ndiphithizele all the time, zi-high. Number two, mhlawumbi uTiri uyacinga into yobana yhewethu sizawubhonda kanjani and come together sifundane nalo mfana kasesitshatile. Whereas mna ngamehlo e-in-laws andijonge like a hawks. Andikwazi nothini funeke ndisoloko ndi-on my best behaviour ngoba kaloku ndingumakoti apha kweli gceke. You understand? But also iMzumbe inoba ikude from everything else and inoba uTirelo kaloku seyizogradyuweyitha, so ucinga neendaba zomsebenzi xa ezophangela ngapha eThekwini funeke abe etravelisha in between iTheku noMzumbe. It's not doable. So mna uTirelo ndiyavuya into yobana especially kuMpumelelo umyeni to be ke eziekspresa e-firm into yobana ha-a andifuni uhlala eMzumbe because sometimes abantu bayathanda uvuma izinto abangazifuniyo just because bafuna umtshato. Then xa sebengenile phakathi naphakathi umntu aphushuluke ke ngoku because kakade ebehleli engayifuni le nto yohlala eMzumbe, akafuni uba yi-rural wife and unezizathu zakhe. So I do think that she needs to stand on business, abe respectful, that no, kona ukuhlonipha ndifunde iindlela zalapha emzini wam, I want to do that, but also ndifuna umeyintheyina ii-boundaries and both can be done. You can maintain i-tradition yokuba ngumakoti but still umeyintheyine nee-boundaries zakho. Uze mhlawumbi uthi twice a month ndizowuba lapha ngee-weekend ezi-2 enyangeni. Ndizoza xa kukho imisebenzi, ii-birthdays njalo njalo. Sometimes ndizoza nje just to check on umama nobaba and then ndiphindele kwam, uyaqonda? Enye into kaloku abelungu bathi absence okanye i-distance makes the heart grow fonder because i-pressure on umakoti omtsha inintsi. Ngapha usazama finding your feet as a new bride, finding your feet as a new makoti.
Yinto enintsi leyo to balance all at once, especially if nihlala kweli ceke eliyi-one. Umpumelelo, they must come together and see what works best for them as, iyaqonda, ifemeli. What works best also for uTirelo, because if uTirelo feels like she won't cope kakuhle ezilalini because mhlawumbi akazalelanga ezilalini, then they need to find indawo that will work for them. Yaqonda? Bakhe balishiye iceke likababa, respectfully so, because kaloku awukwazi uthatha umntu in the city ofune ngokuba makaqhele by fire by force impilo yasezilalini. Ewe yena uzoyiqhela kodwa nge-pace yakhe eslow if anihlala ecekeni lakokwenu. So funeka ebethethile ke mntakabawo ngoba uMpumelelo ufuna ungena kwizihlangu ezinkulu zokutshata. So ezo zinto funeka azikhonsidarishe uba okay, how best is this the best thing for unkosikazi okanye for umtshato wethu, because mhlawumbi uTirelo ucinga neento zesikolo for usinga uba ngaske sibe kufitshane, ndibe kufitshane nam mhlawumbi kwi-workplace or whatever. Yabo? Because that's how modern makotis do it. They go ezilalini ngeeholideyi, ngooDisemba, ngooJuni, njalo njalo. Then they come back to the city and do life enabayeni babo because modern makotis are up. But still respecting ii-traditions neendlela zasemzini wakho. But you want to do what is best for for umtshato wakho. Uzithanda in-laws, uthanda umyeni wakho, kodwa ke ii-boundaries mabetnana, they are not bad after all.